Io. Iam tempo por fare novan videon. Bonatageran saluton! Mia nomo estas Ksienik kaj mi loĝas en Belarusio. Mi sperto pri la partopreno en la Usona Bona Filmfestivalo. Mi rakontos al vi, kiel ĉio okazis, de la ideo ĝis la rezulto. Mi partoprenis en la Internacia Filma Festivalo en la lingvo Esperanto. Kaj kvankam mi ne venkis, mi akiris nekompareblan sperton. Se vi neniom scias pri ĝi, ĉi tiu video estas por vi. Kiu estas ĉi tiu festivalo kaj kiel mi eksciis pri ĝi? Pri la lingvo Esperanto mi eksciis ekde 2017 kaj pri la festivalo mem mi unue aŭdis ankaŭ ĉirkaŭ 3 jaroj. Mi vidis anoncojn en telegram-mobilejoj de esperantistoj kaj vidis ligilon al la oficialaj retejo de la evento. Ĝin organizas Esperanto USOA, la plej granda organizaĵo de esperantistoj en Usono. Mi spektis la filmojn antaŭe festivaloj en YouTube kaj tuj enamiĝis en la ideo. Mi revis partopreni, sed longe ne estis eble. Mankis tempo, tekniko, kapabloj. Ĉio ŝanĝiĝis, kiam mi komencis blogi. Ĉio aperis krom facilo. Mi ankoraŭ nun filmu per poŝtelefono. Ĉi-jare ĉio sukcesis. Mian vojon oni povas priskribi per klaraj paŝoj, kiuj estos kompreneblaj al ĉiu, kiu volas provi. Unua, mi eksciis pri la ideo. Vi ankaŭ povas sekvi la novaĵojn per ilia retejo. Dua, mi trovas informon. Mi studis la regulojn. La ĉefa kondiĉo estas, ke en ĉiu filmo devas aperi deviga rekvizito. Ĉi-jare ĝi estis ordinara kolero. Tria, mi elpensis ideon kaj verkis scenaron. Mi havis nur min kaj 3 piedon. Do mi vetis pri la interna mondo de la ĉefrolulo. Simpla kolero fariĝis simbolo de la rutino. Mi eĉ aranĝis la scenaron preskaŭ laŭ profesiaj normoj. Kaj rezultis tia belegaĵo, kvina, kvara. Mi ekzercis prononcon kaj testis filmadojn. Mi profludis, serĉis angulojn, preparis rekvizitojn, aĉetis piĝamojn kaj dormomaskon. Kaj dum kelkaj tagoj filmis malneton. Jen parenteza fakto. Mi vere dormas kun dormomasko, sed mi uzas pli komfortan maskon ol tiu en la kadro. Ĝi estis aĉetita por amuza sceno. Kvina, mi sendis la finpretan filmon al la organizantoj kaj atendis la rezulton ĉirkaŭ monaton. Ĉi tiu tempo estis la plej malfacila. Atendo kaj necerteco estas turmentaj por mi. Verki scenarojn, filmi kaj munti estis facila por mi, sed la atendo. Kaj jen venis la tempo, kiam mian filmon oni publikigis. Mi kundividis
sentis la ĝojon, respondis la komentoj kaj ĉiutage sekvis la reagoj. Estis tre kartuŝe vidi mian laboron inter aliaj kaj ankaŭ legi viajn varmaj vortojn. Dankon. Post semajno oni anoncis la rezultojn. Mi ne troviĝis inter la premiitoj. Kompreneble mi ĉagreniĝis, sed rapide trankviliĝis. Ĉar mi partoprenis ne nur por venko, sed por kreemo kaj intereso. Al mi sincere interesas partopreni en tia evento. Kaj mia edzo eĉ donacis al mi konsolan donacon. Grandan dankon al la sponsoroj kaj organizantoj de ĉi tiu evento. Kaj mi demandis kelkajn demandojn al la organizantoj. Kaj nun mi legos al vi iliajn respondojn. Respondas Aleksandr Miller. Mi demandis, kiel naskiĝis la ideo krei filmo festivalon. Respondo: en 2019 mi gajnis premion en la filmo konkurso Mia asocio, Mia urbo, kiun okazigis la organizantoj UEA kaj Ĉina Radio Internacia. La konkurso havis multajn regulojn kaj postulojn, kaj ĝi nur prezentis 3 premiojn. Do, kelkaj amikoj diris al mi, ke ili nepre ne gajnos, kaj la postulataj taskoj estas ridige komplikaj. Do, kiel ili eĉ provu? Usono estas multfarma pri filmfarado, sed mi estis la ununura usonano, kiu partoprenis. Mi volis krei novan konkurson, kiu allogus tiajn fortimigitajn homojn al unuafoja filmfarado kaj ankaŭ sufiĉe rekompencus lertajn filmistojn, kiuj espereble partoprenu. Mi simpligis la regulojn kaj promesis 10 premiojn, por ke eĉ la amatoroj havu bonan ŝancon iom gajni. Interese kaj bone. Mi ĝojas. Mia sekva demando: kiel necesas speciala rekvizito? Mia amiko kaj tiam samdomano Isaac Deitz kreis ĉiusemajnan filmfaradan ludon la ĉefurbo de Georgio en Usono, nomita Kigzelader. Pardonu min, mi ne parolas angla. Eble mi ne ĝuste prononcas. Kaj mi forgesis meti la okulvitrojn. La nomo signifas por piedbato la eskalon. Kaj simple kreu filmojn anstataŭ sekvi la tradician film-industrian padon, en kiu persono devas longe labori kiel helpanto en diversaj fakoj, grimpante la altan tuparon al reĝisoro, kiu rajtas esprimi sian propran voĉon. En la ludo estas listo de instigoj kaj reguloj, kiuj ĵetkuboj hazarde donas al la grupo ĉiusemajne. Ekzemple, ĉiusemajne mi havis nur 4 tagojn por krei 1 minut longan filmon, kies planoj ne rajtas moviĝi, kvazaŭ fiksitaj sur tripiedo. Tiuj reguloj ofte helpas la reĝisoron ekhavi ideon. Do mi aldonis postulitan rekviziton por simple helpi homojn. Se mia filmo povas tempi pri io ajn, kie mi eĉ komenco, sed se botelo devas aperi, eble mia sceno okazas en restoracio kun botelo da vino aŭ en malsanulejo kun botelo da drogoj. Mi tuj havus ideojn tie. Jes, mi komprenis, kaj mi rapide ekhavi ideon pri kolero. Kiel vi sukcesis logi sponsoroj? Kiuj ili estas? Kiel vicprezidanto de Esperanto USOA en 2021, mi sendis stipendiopeton al la organizo Esperantic Studies Foundation, kiu delonge subtenas Esperanton USOA, petante monon por la filmkonkurso. Ili diris, ke ne estis klare, kiu ĝuste estus la divertita afero de la projekto. Mi klarigis en la dokumento, ke la novaj filmoj tute en Esperanto estus la ĉefa divertita rezulto, kune kun la eduka sperto praktike uzi la lingvon dum la filmfarado.
sed ili ne convinciĝis. Mi do proponis al la estraro de Esperanto USA, ke ni simple okazigu la konkurson per nia propra mono prenite el nia ĝenerala fonduso por provi la ideon. Ni konsentis kaj la festivalo okazis 2 fojon tiujare. En 2022 ESOFO, vidinte la sukceson de la festivalo, akceptis nian duan peton kaj tio obligis min duobligi la grandon de la premioj. Vi estas bravuloj. Aliaj individuaj mecenatoj ankaŭ donacis monon tra la jaroj kaj en 2024 Brandon Deere kontaktis nin kaj donacis sufiĉe da mono por okazigi la tutan festivalon nome de sia reta projekto Ana.soft, kiu ankaŭ subtenas mian propran YouTube-kanalon Esplori Esperanto. Mi ankaŭ ricevis bonegan donacon de la familio de la forpasinta usona esperantisto Karlo Pov ĉijare, kiu helpos la organizon pri aliaj filmprojektoj. Mi bedaŭras. Bona respondo. Kaj la lasta demando. Ĉu vi povas konigi iun amuzan historion ligitan al la filma festivalo? Kiam Katie Nelson fariĝis la nova festival estro en 2024, mi finfine rajtis konkursi kaj krei mian propran filmon. Plaĉas al mi la verkoj de Ŝekspiro. Do mi filmis komedian scenon el la dresado de la Megero, en kiu la ĉefroluloj enamiĝas dum amuza disputo kun batoj kaj insultoj. Katie raportis al mi, ke ŝi ne bone konis tiun verkon, do ŝi tute ne atendis tian aŭ tiom da intima kisado en la sceno. Do ŝi devis tuj lasi la komputilon poste kaj stari antaŭ malplena muro dum minuto, malvarmiĝante antaŭ ol esti preta por spekti la aliajn filmojn. Eble mia Megero ne estis sufiĉe dresita. Ĉarma historio. Dankon, multajn dankon pro la respondoj, pro la kreado de tiel bonega evento. Ĉu mi partoprenos denove? Jes. Ĉu mi kalkulus pri venko? Ne. Mi filmos por vi kaj por mi mem. Eble ĝi estas denove simpla filmo, sed ĉu la forto ne estas en simpleco? Se vi hezitas ĉu partopreni, mia respondo estas: nedume valoras. Kredu je vi mem, komencu realigi viajn revojn jam nun kaj ĝis la revido.